Yoˇhanˬ yawˇ hui 13. Baˍsaˍhkaˍ bawˬ eˬ keu le-eu mehˬ hu ngeh naw, aˬ yawˍ miˉ htaˍ hui-anˉ g'awˬ-e-awˬ, Aˬ da jawˇ gaˇ yaˇ g'oꞈ leˇ-eu aˉ yamˍ htaˍ laˇ-euˬ gaˇ kawˆ, Yeˍsuˆ shiˍ nya-eu meh. Miˉ htaˍ k'oˆ taˍ jawˇ-eu aˬ yawˍ-anˉ jan-eu tsawˇ haˍ deuˬ-anˉ aˬ yawˍ gaˬ-awˬ, aˉ shaˍ shaˍ ngeh keu-eu ni gaˬ-euˬ meh. Yeˍsuˆ hawˇ-eu aˬ yawˍ-euˬ zaˬ lanˉ deuˬ ceꞈ hawˬ dzaˬ luˬ-eu meh. Siˉmonˍ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ-euˬ aˬ li Yuˇdaꞈ-euˬ nui ma laˬ hk'oˆ, Yeˍsuˆ-anˉ anˬ dzaˬ mawˬ-eu nui ma nehꞈ sanˍ hpaˍ neh dawˇ-anˉ g'aˬ nehˬ-euˬ meh. Aˬ da neh Yeˍsuˆ-anˉ baoˍ tiˍ byan ni biˬ htaˍ-euˬ gaˇ kawˆ Yeˍsuˆ shiˍ nya-eu meh. Aˬ yawˍ Aˬ da jawˇ gaˇ neh oe-awˬ, Aˬ da jawˇ gaˇ yaˇ g'oꞈ leˇ-eu gaˇ kawˆ k'awꞈ shiˍ nya-eu meh. Hk'oˆ miˉ neh aˬ yawˍ hawˬ jehˇ-anˉ htuˇ-awˬ, hk'oˆ taˍ duˇ luˬ-eu hpehˇ hk'awꞈ hpehˇ manˇ leh-awˬ, yoꞈ-anˉ hpaˇ jehˇ paˍ-euˬ meh. Hk'oˆ naˆ, hk'oꞈ maˍ sheh biˇ-anˉ iˉ cuˬ shehˆ-anˉ-awˬ, zaˬ lanˉ deuˬ-euˬ aˬ hkuiˉ tzuhꞈ nehˬ-awˬ, yoꞈ-anˉ paˍ htaˍ-euˬ hpaˇ jehˇ neh siˆ guiˇ nehˬ-euˬ meh. Siˉmonˍ Peˍtruˆ jawˇ gaˇ iˉ keu ngeh, heu loꞈ-ehˉ ehˉ-eu meh. Sanˍ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ-euˬ aˬ hkuiˉ juiˬ-eu leh g'a hteˇ loˬ. Yeˍsuˆ ehˉ-eu, Ngaˬ mvuhˇ luˬ-eu hui nawˬ nyi mvuhˇ maˇ g'oˇ shaw-a shiˍ. Ehˉ k'awꞈ nyi shawˉ hpehꞈ shiˍ nya laˇ tehꞈ-a. Peˍtruˆ ehˉ-eu, Nawˬ nehˬ ngaˬ-euˬ aˬ hkuiˉ tiˍ jawˇ-e maˍ piˍ tzuhꞈ. Yeˍsuˆ ehˉ-eu, Nawˬ-euˬ aˬ hkuiˉ ngaˇ maˍ yaˇ juiˬ nehˬ naˉ, nawˬ ngaˬ-anˉ maˍ hpaˇ taˍ nya meh. Siˉmonˍ Peˍtruˆ ehˉ-eu, Sanˍ hpaˍ-oˬ, tuꞈ-ehˉ jeˬ maˇ heˆ. Ngaˬ-euˬ aˬ hkuiˉ tehꞈ maˇ ngeuˉ ni, aˬ laˬ hawˇ-eu uˍ duˬ jiˇ tzuhꞈ nehˬ laˬ-aˬ. Yeˍsuˆ ehˉ-eu, Iˉ cuˬ juiˬ g'a-eu tsawˇ haˍ-aˬ, yawˬ shawˉ miˇ neh aˬ hkuiˉ maˍ ngeuˉ naˇ juiˬ-eu maˍ hpaˇ loˍ meh. Nawˬ maˍ laˬ hk'oˆ htiˍ g'aˬ maˍ ngeuˉ naˇ dawˬ tawˇ luˬ yawˬ shawˉ meh. Aˬ geu g'aˬ aˬ yawˍ-anˉ anˬ dzaˬ-eu leh g'eh-eu gaˇ kawˆ Yeˍsuˆ shiˍ tuˬ htaˍ-euˬ miˇ neh, Nawˬ maˍ-euˬ laˬ hk'oˆ htiˍ g'aˬ maˍ ngeuˉ naˇ dawˬ tawˇ luˬ yawˬ shawˉ meh leh ehˉ-eu jeˬ pyeˬ-eu meh. Yeˍsuˆ aˬ yawˍ maˍ-anˉ aˬ hkuiˉ tzuhꞈ nehˬ jiˇ g'aˬ ngeh, hpehˇ hk'awꞈ hpehˇ manˇ hpaˇ duˇ-awˬ, aˬ yawˍ-euˬ nuˇ duˬ-anˉ hawˬ jawˬ hpaˇ jawˬ leˇ-awˬ, heu loꞈ-ehˉ ehˉ-eu meh. Nawˬ maˍ-anˉ ngaˬ neh mvuhˇ nehˬ-eu hui nawˬ maˍ g'oˇ shaw maˍ loˬ. Nawˬ maˍ ngaˬ-anˉ Saˍ laˍ-oˬ, Sanˍ hpaˍ-oˬ leh hkuˇ-eu meh. Nawˬ maˍ hk'oˆ loꞈ-ehˉ hkuˇ-eu htaˍ meh. Aˬ jeˬ miˇ neh ehˉ naˇ, ngaˇ nawˬ maˍ hkuˇ-eu loꞈ-ehˉ nawˬ maˍ-euˬ Saˍ laˍ hawˇ-eu Sanˍ hpaˍ pyeˬ-eu ma. Nawˬ maˍ-euˬ Sanˍ hpaˍ hawˇ-eu nawˬ maˍ-euˬ Saˍ laˍ pyeˬ-eu ngaˇ, nawˬ maˍ-euˬ aˬ hkuiˉ tzuhꞈ nehˬ g'aˬ-euˬ ma. Hk'oˆ miˇ neh, nawˬ maˍ k'awꞈ htiˍ g'aˬ htiˇ g'aˬ aˬ hkuiˉ tzuhꞈ nehˬ-eu htaˍ meh. Nawˬ maˍ ngaˬ-anˉ jaw geuˬ-awˬ mvuhˇ nya ni, ngaˇ nawˬ maˍ-anˉ mvuhˇ mehˍ nehˬ g'aˬ-euˬ ma. Ngaˇ nawˬ maˍ-anˉ maˇ jaw ni ehˉ nehˬ nyaˇ. Dzaˬ hk'aˇ, bawˬ liꞈ na mehˍ cheˇ maˍ huiˍ jehˬ-aˉ. Myawˬ hk'ehˉ g'oˇ le-euˬ g'aˬ, aˬ yawˍ-anˉ hk'ehˉ g'eh liꞈ-eu g'aˬ na mehˍ cheˇ maˍ huiˍ jehˬ-aˉ. Nyi mvuhˇ gaˇ kawˆ hui deuˬ nawˬ maˍ yaˇ shiˍ g'aˬ jiˇ-euˬ meh. Shiˍ nya-eu loꞈ-ehˉ mvuhˇ naˇ, nawˬ maˍ aˉ naˇ ni guiˬ lanˬ huiˍ-eu nga. Nawˬ maˍ dawˬ tawˇ luˬ gaˇ kawˆ ngaˇ ehˉ luˬ-eu maˍ ngeuˉ. Ngaˬ neh cheˇ doˇ-euˬ tsawˇ haˍ deuˬ ngaˇ shiˍ nya ma. Ehˉ k'awꞈ, Jaˇ liꞈ laˬ hk'oˆ ehˉ htaˍ-euˬ, Ngaˬ nehˬ ehˉ g'awˬ nyiˉ hk'oꞈ maˍ taˍ-eu g'aˬ ngaˬ-anˉ hpeuꞈ-eu meh leh ehˉ-eu dawˬ hk'oˆ dawˬ maˍ byan laiˉ maˍ g'eh nya. Aˬ diˉ aˬ maˉ pyeˬ laˇ ngeh jawˇ, ngaˬ nehˬ ehˉ-euˬ loꞈ-ehˉ ngaˇ, ngaˇ law hawˇ nga leh nawˬ maˍ shiˍ nya ni, maˍ pyeˬ laˇ miˇ na-ehˉ nawˬ maˍ-anˉ ehˉ hk'oꞈ htaˍ-euˬ ma. Ngaˇ nawˬ maˍ-anˉ maˇ jaw ni ehˉ nehˬ nyaˇ. Ngaˬ neh hk'ehˉ g'eh-euˬ tsawˇ haˍ-anˉ hk'a ha geuˬ-eu tsawˇ haˍ, ngaˬ-anˉ ha geuˬ gaˇ duˇ-awˬ. Ngaˬ-anˉ hk'a ha geuˬ-eu tsawˇ haˍ, ngaˬ-anˉ hk'ehˉ g'eh liꞈ-eu g'aˬ-anˉ ha geuˬ gaˇ duˇ-eu meh. Yeˍsuˆ hk'oˆ loꞈ-ehˉ ehˉ g'aˬ ngeh jawˇ, aˬ yawˍ-euˬ nui ma shaˍ zanˍ mvuhˇ dui dui-eu laˬ hk'oˆ, heu loꞈ-ehˉ bya ceh ni ehˉ doˇ nehˬ-eu meh. Ngaˇ nawˬ maˍ-anˉ maˇ jaw ni ehˉ-eu ma. Nawˬ maˍ laˬ hk'oˆ htiˍ g'aˬ ngaˬ-anˉ anˬ dzaˬ tehꞈ-a. Zaˬ lanˉ deuˬ htiˍ g'a htiˇ g'aˬ haw haw-ehˉ aˬ yawˍ aˬ suˉ g'aˬ-anˉ ehˉ mawˬ-eu maˍ shiˍ leh zanˬ leˇ-euˬ meh. Yeˍsuˆ gaˬ-eu zaˬ lanˉ htiˍ g'aˬ Yeˍsuˆ-euˬ dawˬ hpeh nuˇ luˬ-eu meh. Siˉmonˍ Peˍtruˆ neh zaˬ lanˉ hk'oˆ g'aˬ-anˉ laꞈ dzawˇ dzawˇ nehˬ-awˬ, aˬ suˉ g'aˬ-anˉ ehˉ mawˬ hteˇ leh aˬ yawˍ-anˉ tiˍ po naˇ haiˬ sheˇ leh ehˉ nehˬ-euˬ meh. Zaˬ lanˉ hk'oˆ g'aˬ Yeˍsuˆ dawˬ hpeh jiˆ tuˆ leˇ-awˬ, Sanˍ hpaˍ-oˬ, aˬ suˉ g'aˬ-anˉ ehˉ mawˬ hteˇ leh naˇ haˍ-euˬ meh. Yeˍsuˆ ehˉ-eu, Ngaˇ hkaoˍmonˇ yuˇ-awˬ g'awˬ nyiˉ-anˉ htanˬ lehˬ-awˬ biˬ nehˬ ma. Ngaˬ neh biˬ nehˬ-eu hk'oˆ g'aˬ, ngaˇ ehˉ-eu hk'oˆ g'aˬ meh. Hk'oˆ naˇ, aˬ yawˍ hkaoˍmonˇ yuˇ-awˬ g'awˬ nyiˉ-anˉ htanˬ lehˬ-awˬ, Siˉmonˍ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ-euˬ aˬ liꞈ Yuˇdaꞈ-anˉ biˬ-euˬ meh. Hkaoˍmonˇ hk'oˆ-anˉ Yuˇdaꞈ yuˇ-eu nehˬ-ehˉ Saˍtanˍ aˬ yawˍ-euˬ laˬ hk'oˆ uˇ leˇ-euˬ meh. Nawˬ meuˇ leh g'eh-eu jeˬ-anˉ yawˇ hk'awˇ-ehˉ mvuhˇ-awˬ leh, aˬ yawˍ-anˉ Yeˍsuˆ ehˉ nehˬ-euˬ meh. Aˬ jeˬ miˇ neh Yeˍsuˆ aˬ yawˍ-anˉ hk'oˆ loꞈ-ehˉ ehˉ nehˬ-eu gaˇ kawˆ, hawˬ jawˬ jawˬ luˬ-eu tsawˇ haˍ nui deuˬ maˍ shiˍ nya. Yuˇdaꞈ hpuiˉ hpawꞈ beh htawꞈ-eu hpuiˉ jeˬ hmawˬ-eu g'aˬ pyeˬ-eu miˇ neh, Yeˍsuˆ aˬ yawˍ-anˉ hk'ehˇ-awˬ, bawˬ eˬ g'eh gaˇ zuhˬ-eu jeˬ maˍ ngeuˇ naˇ, shaˍ zaꞈ zanˍ zaꞈ-anˉ biˬ-eu htiꞈ ce hpaˍ biˬ zuhˇ yeˇ-eu leh ehˇ-eu hpaˍ leh, zaˬ lanˉ htiꞈ pa na deuˬ noeˬ-eu meh. Yuˇdaꞈ hkaoˍmonˇ hk'oˆ jehˬ yuˇ-awˬ doꞈ iˉ-euˬ meh. Hk'oˆ ngeh, sheh g'awˇ chehˇ laˇ htaꞈ uiˍ meh. Yuˇdaꞈ doꞈ e tcuhˇ ngeh, Yeˍsuˆ hui loꞈ-e ehˇ ui meh. Nyi mvuhˇ po jawˇ-aˬ, Chaw haꞈ uiˍ Yaˍ maˇ uiˍ yaw shehˍ hk'aˬ shehˉ-anˉ yaˇ mawˇ tehꞈ-a. Yaˍ maˇ uiˍ laꞈ hk'oˉ, Miˬ yehˇ uiˍ yaw shehˍ hk'aˬ shehˉ-anˉ yaˇ mawˇ tehꞈ-a. Chaw haꞈ uiˍ Yaˍ maˇ laꞈ hk'oˉ, Miˬ yehˇ uiˍ yaw shehˍ hk'aˬ shehˉ yaˇ mawˇ uiˍ jeˬ ngeuˇ naˇ, Miˬ yehˇ uiˍ laꞈ hk'oˉ chaw haꞈ uiˍ Yaˍ maˇ uiˍ yaw shehˍ hk'aˬ shehˉ hpaw mehˍ le tehꞈ-a. Miˬ yehˇ yawˇ hk'aw-aˉ hpaw mehˍ le tehꞈ-a. Ngaˇ gaˬ-eu ngaˬ hui zaˬ deuˬ-oˬ, ngaˇ nawˬ maˬ nehˬ g'awˬ myanˉ ni maˍ hpaˇ yaˇ jawˇ meh. Nawˬ maˬ ngaˬ-anˉ po tehꞈ-a. Yuˇdaꞈ chaw haꞈ aˬ yuˬ aˬ chu deuˬ-anˉ ngaˬ neh ehˉ nehˬ-eu dawˬ, ngaˇ nawˬ maˬ-anˉ hpaˇ ehˉ nehˬ nyaˇ. Ngaˇ le-eu lehˇ g'eh-eu jawˇ duˬ-anˉ nawˬ maˬ maˍ le nyaˇ. Nyi mvuhˇ ngaˇ nawˬ maˬ-anˉ zuhˇ dawˬ k'oˍ dawˬ yaw shuˍ diˬ yaꞈ-euˬ ma. Htiˍ g'aˬ htiˇ g'aˬ gaˬ-awˬ. Ngaˇ nawˬ maˬ-anˉ gaˬ gaˇ duˇ ni, nawˬ maˬ htiˍ g'aˬ htiˇ g'aˬ yaˇ gaˬ meh. Nawˬ maˬ htiˍ g'aˬ htiˇ g'aˬ gaˬ-eu jeˬ anˇ naˇ, nawˬ maˬ ngaˬ hui zaˬ lanˇ ngaˇ leh chaw haꞈ dawˬ tawˇ loꞈ shiˍ nyaˇ tehꞈ-a. Siˉmonˍ Beˍteˇluˆ ehˇ-eu, Sanˍ hpaˍ-oˬ, nawˬ aˬ gaˇ le-eu lehˇ g'eh hteˇ. Yeˍsuˆ ehˇ-eu, Ngaˇ le-eu lehˇ g'eh gaˇ, nawˬ nyi miˬ naꞈ-ehˉ maˍ chaw hteh laˇ nyaˇ shiˍ. Ehˉ k'awꞈ aˬ hk'aˇ chaw hteh laˇ nyaˇ tehꞈ-a. Beˍteˇluˆ ehˇ-eu, Sanˍ hpaˍ-oˬ, aˬ jeˬ miˇ neh ngaˇ nawˬ uiˍ mehˬ naw nyi mvuhˇ miˬ naꞈ-ehˉ maˍ chaw hteh laˇ nyaˇ htaˇ, ngaˇ nawˬ uiˍ g'aꞈ tuˬ shiˉ dan hpeuˬ ma. Yeˍsuˆ ehˇ-eu, Nawˬ ngaˬ uiˍ g'aˇ duˬ aˬ diˇ aˬ maˉ shiˉ dan hpeuˬ maˍ loˬ. Ngaˇ nawˬ-anˉ maˇ jaw ni ehˇ-eu ma. Yaꞈ hpuiˇ maˍ doˇ laˇ miˬ naꞈ-ehˉ ngaˬ-anˉ maˍ shiˍ leh suhˍ po keu ni nawˬ hpehˇ tehꞈ-a.